Zu lazek ve zu çêneka ho rê pîya sonê ke şêrê ware. Desto zu de bures o. Desto bîn de dîk o. Zenge kî fişto ra hermê ho, bize kî pey ra mîyanê ho ya girê da. Hên pîya rae ra sonê, rae lete ra vêrena ra, çêneke nîyadana ke na lazek de toa çin o, no toa bese nêkeno, toa aqilê ney nîno. Çêneke taya ca ke sona, êndî rae qedîna, êndî nêjdî warûno, nîyadana ke toa, na lazek vana, no budala, toa destê bera ney nîna. Çêneke rae ra lazek ra vana, ez to de nîno, ez cêron ra. Nê lazek vano, ça cêrena ra ke vano, nika se bîyo? Nê ez to de nîno, terson. Nê ça tersena vano, nika çinay rê tersena, çinay rê se bîyo? Nê tu rae ra nîsena ro mi ser. Nê lazek vano, nika vano, hata nika ra tu ser nênişte, nika nîsono tu ser. Nika çutur nîsono tu ser? Nîyade destê mi de dîk o. Destê mîno bîn de bures o. Zengeno mi fişta ra hermê ho, nê bizek mi huya girê da, nê çutur nîsono tu ser? He vana, ez zono tu çutur nîsena ro mi ser. Tu zenge dana hard ro, bize zengena girê dana. Nê bures ke cena rindek dîk kena zerrê bureş, bureş vurqişîye kena, binak tena qawus verdena ke sola dîk tede mexenekîyo. Nara ekmek cena dana warun cena merana nîsena ro mi ser.